أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Riai blu syukur napa Allah Subhanahu wa Taala. Pong tiau tu pika hu hadir dan corum mư̆ pi wilia dahu pia dahu faidah. Đơ̆ng bai tơngai krep tinčuk gah ugama Islam tơngai. Đơ̆ng bai yol đơ̆ng mơ̆ng Islam tơngai. Đơ̆ng bai pơtơngai ni ñu čebaih ngă puhat atau ngă amal ibadat napa Allah Subhanahu wa Taala. Jing, alhamdulillah, malam ni tơngai bơta mata tafsir rơbah tơngai ta nai kai. Đa băt băng hatu mơni hari jĕ ni đa sa đa čơmngư atau ča sa bla. Tơlpô sat bong tơngai kơ yua kơ hŏng manusia kai kai nai kai. Nên bla sat bong ni hŏkăn mĕ sa sa ô, sim ta het phar bơ̆ ñu. Ilĕ poh kŏ mĕ tơngŏ tơngai. Mơ̆n ăt tơlĕ khăn poh tu sa bơ̆ tơngai. Tơngai khăn sat bong tơngai. Tơngai khăn gao, gup, pas at. Sĕ sŏ rơbah tơngai bơ̆. Ginen sebab jum gim kene tơngai akhan hatu mơrjă kamai. Allah Subhanahu wa Taala pơplĕ ni či hasa plĕ dal. Ngă pơtê ni tah tơngai. Ngă pơtê ni khăn milĕ ndơ̆k tăn ta napa Allah Subhanahu wa Taala mơ̆n. Kơ pơntat tơngai ni wai mơ̆ng nơ̆k nia tăn wai puh huĭ kơđa napa Allah Subhanahu wa Taala bơ̆. Tui bơ̆ kơ tơ huĭ čơmngư năn khăng či huĭ Allah Subhanahu wa Taala. Tơ huĭ pơđĭ đô năn khăng či huĭ Allah Subhanahu wa Taala. Tơ huĭ mơtai lĕ hĭ năn khăng či huĭ Allah Subhanahu wa Taala. Tơ huĭ kai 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 đai kam Allah Subhanahu wa Taala huĭ khăng či huĭ Allah Subhanahu wa Taala nai kai. Đi bi lĕ jing Allah Subhanahu wa Taala khăm yơ̆ lĕ kơ lŏ trăp jing bơ̆ huĭ mă tơngŏ tơngai năn. Lă bơ̆ khăn sa tai tơ tơpih kâo. Tơ tơngai huĭ năn jơ̆ puh hai. Tơngai huĭ năn puh čơmngư, atau tơ huĭ năn mơ̆ng tơngŏ puh kăn tơman, atau tơngŏ tơ huĭ năn tơngŏ puh huĭ kơđa. Čô plah, rư kơ gưng gao, upasak, bơ̆ kơ sa sa lăm kru sa tơngai, atau tơngai ni, huĭ Allah Subhanahu wa Taala. Pi lĕ tơ huĭ năn pă pơka pơka tŏng pi năn, mơ̆ năn ñu lĕ tơngai ni kơ wă Allah Subhanahu wa Taala. Tơ bơ̆ sĭn jĕ tơ huĭ năn pă Allah Taala, tai, tơ huĭ năn pă Allah Taala ñu khăng čiăng makhluk, khăng čiăng huĭ čơmngư, khăng čiăng huĭ kai kai nai kai, bi mơ̆ năn lĕ tơngai ni tơ pŭng tơ huĭ Allah Subhanahu wa Taala. Tơ pă Allah, tơ năn pă Allah Subhanahu wa Taala lu čiăng. Yua năn, bơ̆ ta Allah, bơ̆ Allah Taala čiăng sa pơkă đa sơmkăn mă pŏt. Đai pô kơ pŭng tơ sa tai tai. Tơ tơngai ni, bai tai rơbah tơngai ni huĭ mơ̆ng makhluk rơbah Allah, atau tơngai ni huĭ năn mơ̆ng pô đai pơjing makhluk năn mai. Huĭ Allah kông pơjing makhluk tơpĭ năn mai. Bơ̆ sĭn jĕ tơngai huĭ năn pă Allah Subhanahu wa Taala kông pơjing makhluk năn mai tơpĭ năn mai. Walaupun čơmngư, walaupun kơ kă kông huĭ kai kai nai kai năn nah. Mă năn tơngai ni kơ huĭ mơ̆n Allah Subhanahu wa Taala. Pĭt pơkăt. Jadi alhamdulillah tơngai wĭt tơlăp mơ̆ng surah Al-Fil malam ni. Tơngai hŏ čăp đăm ta mơ̆ng surah tơlâo tơ kơ pĕ mơ̆ng surah Al-Maun. Tơlâo tơ pĕ mơ̆ng surah Al-Maun. Tơ tŏng gah kơ pơlă ugama, tơ tŏng gah kơ smiang. Tơ năn smiang tơ pi wilia tơ jăk nai ka. Kơ ka nai kai. Nai kai tơ mă păng hasa kisah, hasa cerita gưng đa thŭm thêng mơ̆ng zaman Tlâo gai, lĕ tơ̆ tông zaman anăn kơ tlâo zaman Nabi ta đih tơpui. Rơkâo lĕ, lăm thŭn kơ Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam đih tơpui anăn yơh. Yua anăn surah anei kơ ƀơi surah Al-Fil, ƀơi lăng ti ƀăn pasa čăm tơ lĕ lơmưn, nah. Surah kơ mơyang mơgưn lơmưn. Anăn ta surah lơmưn anei kơ mơyang mơgưn pơ. Čô Allah Subhanahu wa Taala khan tăn črita phŏng Ashabul Fil lăm zaman teh. Lăm zaman kơ phŏng ñu tŏ kufur Allah Subhanahu wa Taala, zaman kơ phŏng ñu tŏ kuh yang, zaman phŏng ñu tŏ ngă maksiat kai kai. Rơhôt tăn phŏng ñu wăn pơ Allah Subhanahu wa Taala, tăn phŏng ñu khân kơmti klă lơpĭ lơpĭ đa mulia, yakni Ka'bah rơbâo Allah Subhanahu wa Taala kông Allah Taala čĕ lăm ƀă lŭ. Ƀơi tơ tơpĭ kă pơmŏng tưh, ngă amai bơtat rơbâo tơkai, nao mơ̆ng Ka'bah anăn. Cho nên kâo bĕ surah Al-Fil. Jing surah anei mta 5 ayat. Kông Allah Subhanahu wa Taala pơtŭl ñu tŏ ti plai Makkatul Mukarramah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Alhamdulillah, anăn tơdah hŭ măt dan hŭ păng hơtŭm tŭm bŭp anŭ rơbâo Allah Subhanahu wa Taala, đe tĕ tông surah Al-Fil mơ̆ng kơ anei. Či pô lĕ. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Pô lĕ, tơ phŏng hơi, hơi Muhammad. Hơi thâo kơ âu hơi Muhammad, yơh pơ pô rơbâo hơi, kông ñu ngă nao pă phŏng tŭp lơmưn anăn. Nah, phŏng Ashabul Fil anăn, phŏng tŭp lơmưn kông pĕ, kông tŭp ñu, đăm ƀai mă pơčlơh Ka'bah rơbâo Allah Subhanahu wa Taala, kông čel pĭ lơpĭ đe Allah Subhanahu wa Taala pơđai tơ̆ ngă amai pơtăt ƀai mơ̆ng ñu anăn. Anăn lĕ pơjĕt pơnă pơnă kă. ألم يجعل كيدهم في تضليل. Hŏ kăn ôkê Allah Taala anăn ngă pơgai kơ lơbăč phŏng ñu. Nah, khân pơbơnasa Ka'bah anăn tŏ tơlam sơ̆ pơgai lah wơ̆t anăn. ترميهم وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Tơdah Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơjun nao tơngŏ phŏng ñu, phŏng tơl mưn mơ̆ng kơ anei anăn, anăn yơh hŏng lu lu čem. Đăm ƀai nao pơbơnasa phŏng ñu. ترميهم بحجارة من سجيل. Kông čem tơpĭ mơ̆ng kơ anei anăn ñu tơkông pơtao atao đeh. Mă plĕ tơngŏ phŏng ñu. فجعلهم كعصف مأكول. Hơtăm Allah Subhanahu wa Taala kơ pơbơnasa phŏng ñu kơti kơti, yua kơ la kơyâo kông lă ƀơ̆ng. Anăn surah anei ayat anei, sŏng khăp sŏng khăp, či ta păng yơh lĕ. Tĕ tông Allah Taala pơgai plĕ nao tơngŏ phŏng tŭp lơmưn, đe mơ̆ng zaman teh ñu khân pơkŭmtĭ, tăn khân pơčlơh Ka'bah rơbâo Allah Subhanahu wa Taala. Anei kisah rơbâo ñu. Ngơ ñu weng čngai, kisah anei, ñu ta lu pơtao ti zaman teh. Anăn kông tĕ tŏ kơna tĕ tơmăt kơ ngơ ñu Abrahah, či pơtao kông pĕ mơi tŭp tăn lơ̆k tŭp đăm ƀai mơi kŭmtĭ Ka'bah anăn. Yua anăn Abrahah anei či pơtao kông zalim, hasa, hơgang. Phung hơtai pơtao, pơtao tơlao tơlao mai. Đai pơtao tơlao tơlao dih kông đai ñu pơmtai phŏng ŏk sa pluh ktŭt. Pơmtai phŏng ŏk sa pluh ktŭt. Tơl rơhŭt mă tal pơtao hơtai anai kĕ, ñu kơ driêm ha sa lĕ ƀĭ đa pông, đa ƀĭ mă khĭn pơčlưh. Đa ƀĭ khĭn mă sap sôn ngă pĕ ugama Islam anai, lư hĭ băt ƀăng mơ̆ng phen đei nao. Anŭn, kâo lĕ ƀai kơjah jeng. Đai manusia kông zalim, kông ngă kơjah, kông khĭn ngă kơjah mă tơngŏ. Lơbĭ đa mulia rơmô Allah Subhanahu wa Taala, yakni Ka'bah, đai tŏ ti plai Makkatul Mukarramah tui anŭn, Mukarramah tui anŭn. Kơ Allah Subhanahu wa Taala găng kông kapia, tui anŭn kông thai desa, iĕ klang, lơbĭ lơbia, tơnah ia, kông haram rơmô ñu, đa ƀĭ pơtao wên, wên manusia jơmnăn hơtai tai anai. Ngă amai bơtat. Tăn či pô či Allah Subhanahu wa Taala tŏ tŏ nao kĕ anŭn. Či Allah Taala kơ pơnasa pô ñu hŏng sơman tih hŏng lơbĭ tih nao. Anŭn Abraha anai ñu či ha sa pơtao đa zalim. Či ngă pih kơ ñu nao pơ̆ng pĕ ti pơtao plai Sam. Pơtao plai Sam tih. Đa ƀai či čơmnui. Đa ƀai ngă mai tơngŏ. Lơbĭ lơbia đa mơha mulia, yakni pă Ka'bah rơmô Allah Subhanahu wa Taala anai. Yakni hơdai mơ̆ng pô ñu khĭn mă ngă lơbĭ lơbia kông mulia anai. Nah, ñu Allah Taala kơ pă decide. Mă anai ñu kapia kơ Islam tŏ ti plai Makkah mă kri. Phung Quraysh mă kri anŭn. Allah Taala kơ kapia pô ñu mơ̆ng klah mơ̆ng phung zalim, pơtao zalim, đai lĕ ngăn ñu Abraha. Đai lĕ mă khĭn kơ pơtĭ Ka'bah anŭn. Anŭn surah anai kơ či ha sa surah Allah Subhanahu wa Taala pơgai nikmat tơngŏ phung Quraysh. Đah tưn Arab phung Quraysh. Đa ƀai pơ phung Arab Quraysh mă kri. Ta ƀuh nikmat Allah Subhanahu wa Taala đa mơha thŭm thêng. Đa Allah Subhanahu wa Taala pơgai tơngŏ phung ñu. Anŭn khăn đa ƀai khăn ƀai phung Arab Quraysh mă kri. Huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, tăn či nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, tăn syukur nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Yua Allah Taala pơklah phung ñu mơ̆ng zalim, mơ̆ng pơtao kông mơha zalim ngă pap. Ƀai sĭn Allah Subhanahu wa Taala hŏ pơklah phung ñu ôh. Mơ̆ng kơdŏp đai rơmô Abraha ôh, tăn tŭ ugama Islam, kơ sap sôn gai. Tăn phung Quraysh pĭn kơ thâo ƀu gai. Hŏ anai lĕ lơbĭ anai nah. Ƀai sĭn Allah Taala pơčla pơ phung Abraha ngă pap phung Quraysh ti tơman tih. Maka ugama Islam kơ hŏ mă tah tơgai gai. Yua ƀiă lĕ Ka'bah člưh yơh, ta phung Quraysh mă kri, lui kơ Allah Subhanahu wa Taala yơh, ha kĕ kĕ kơ tơlăm tơlalah, sơ̆ tăn mơ̆ng wing. Hŏ gai hŏ blan hŏ thŭn đai mă kơ Allah Subhanahu wa Taala ôh. Hŏ gai hŏ blan đai mă ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala ôh. Kơ mesti tơgai mă kri hŏ pil nao. Nao anai sơbai, nao ngă maksiat, nao zina, nao kai kai, nao kuh jang, nao ngă sŏp sŏp amphơ maksiat, đa tơlơi ham kŏ nao tơpi yơh. Pơtơ alhamdulillah, sa khusyuk kơ Allah Subhanahu wa Taala. Đa Allah Taala tŏ gơnam ugama Islam. Tŏ pơtao pơ ugama Islam kơ ruh rơbơ̆k ta nao kĕ. Đa ƀai pơ manusia anai, či Allah Subhanahu wa Taala ta nao kĕ. Ôh, anai ka tal gai mlam kơ Allah Subhanahu wa Taala či kơ mlam pơ kiamat ôh. Či anai či Allah Subhanahu wa Taala gai kơmăt tơngŏ phung ta Abraha đa mă khăn lŭk kơmtĭ Ka'bah mă anai. Anai kơ pơ phung ñu člưh. Phung ñu bơnasa, tơ phung ñu khut khan wơ̆. Đa ƀai gak sa Ka'bah rơmô Allah Subhanahu wa Taala. Anŭn pơ phung kông Quraysh, phung Abraha đa ñu khăn mă, tơ hăt ñu, ti sa ñu. Hăt phara ñu kơ ñu ngă ha sa kanisah, ha sa kơđai. Tŏ ti Habsyah, tŏ ti plai Yaman. Hơdăm Abraha ngă kơđai ngă Habsyah. Đa ƀai pih čel pih kông ilĕ ngă amai bơtat ƀă phung ñu, phung kanisah, phung Nasrani anŭn. Phung ñu tơkuh jang kơ kơ ñu anŭn. Kơ ñu ngă pih đa sat ăm đa klông mông. Siam pih siam tăn čit pih čit. Đa ƀai čel pih ngă amai bơtat ƀă phung ñu. Hơtai amai phung ñu, Abraha, Pharaôn mă kri, kơ čăt tăng, nir sar ƀôh ñu. Đa ƀai nao iâu čĕ phung pơphŭp Arab. Đa mă ngă haji ti Baitullah al-Haram ti plai Makkatul Mukarramah anai. Ƀai nao ngă tŏh mơ̆ kanisah mơ̆ kơđai ñu. Mơ̆ lơbĭ biă ñu ngă siam tăn thlai tơnô tăn čit. Ñu khăn pơ manusia anai ngă haji mă kri, kơ ngă haji mơ̆ lơbĭ ñu tih, mơ̆ plai Yaman tih wơ̆. Yua anŭn, hơdăm Arab Quraysh, Yahudi Quraysh, ñu nao kơmtĭ, lơbĭ kông đel hŏ mulia ôh. Lơbĭ kông ñu ngă ti tơngan rơmô ñu. Lŏ ñu khăn pơ manusia anai, Nengă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, ti lebih ñu, ti lŏ ñu, ti mơh sang ñu tê bơ. Lebih kơ Allah Taala čă mơ̆ ti Makkatul Mukarramah, lebih maha mulia ni. Ñu khăn pơwai lebih ni, nengă ti plai Yaman. Yua anŭn phŏng Quraish kơ čăp đam pơđiă tai tê kơnong. Ta Abrahah đe ngă ampơi hŭ jak ôh yua ni anŭn. Ñu pon kơ ba kơ đăm ơi nao tŏt nao ăm wang rơ̆k kơ kanisah rơ̆k kơ kơđi đe phŏng ñu ngă đăm ƀai. Pơtă phŏng ñu, tơpă ñu khăn ba tơkai kơ Arab tơpĭ ni. Arab čum ƀing ti plai Mekah mơ̆ kơ anŭn, plai Syam, plai Yaman tơpĭ anŭn. Đăm ƀai, ƀăm ƀai ti đa phŏng ñu nao ngă ti plai Syam, plai Habsyah ti plai ti Yaman ti bơ. Lŏ Habsyah ti ta Habsyah đa ñu. Ñu gơ̆p čăm ngă pĭ pĭ ñu, đăm ƀai pơ Arab ni, nao ngă haji ti plai ñu bơ. Anŭn Arab ni kơ mơta tai kơnong, pơkrơ̆k čĕt ƀah đông. Hŏ anai lĕ, hŭ sam ôh, đe Abrahah ngă anai. Anai ñu kơ pon kơ nao kơ pơtĭk nao tŏt klă, djŏ. Pơ kơđi phŏng ñu nao. Tui anŭn Abrahah kơ kơnong. Pơđiă tai. Đe ƀă phŏng tai, phŏng Arab Quraish zaman anŭn, đe nao kơ pơtĭk lebih lebih ñu. Đe sa kĭ, đe sa phŏng ñu ngă lebih anŭn, pơkeng, pơđŏl pôrmin tal pơpŭ Arab, đe ngă či ti Mekah mơ̆ kơ anŭn, khăn ngă či ƀing ñu. Jing phŏng Arab anai ñu mơta sifat kơnong. Đe Abrahah ñuh ñung phŏng Arab tơpĭ mơ̆ kơ anai, gơl gơl kai, gơl gơl pĭ, gơl đăm ƀon mai kơ anai, bơgai nao ngă haji ti mơ̆ kanisah, mơ̆ plai Yaman ti bơ. Hŏ ƀai mơ̆ ngă mơ̆ plai Makkatul Mukarramah, đe lebih đe maha mulia, đe Allah Taala čă kơ mơnă pơtơkai anai ôh. Jing hŏ gơ̆ng gah anai plŏ mai, Abrahah pon kơ pŏk tŏp mai. Mai pơčlih Ka'bah rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala tơkai. Mơ̆ tơ či tơ păn ôh kơ mai Islam tơ anai. Yua anŭn Abrahah pon kơ pĕ kơ tŏp rơbŏ ñu. Mê tŏp rơbŏ ñu, samơ̆ mơta, nah, pi tŏp pơseh pơseh. Tŏp lĕ khlang khla, tŏp lĕ pơkŏng. Kơ anai tŏp lĕ mưn. Yua anŭn jing surah anai gơ̆ pô, pô anŭn lĕ surah Al-Mưn, Al-Fil. Đăm ƀai pơ manusia anai, tha lĕ lĕ mưn yơh pơ, gơ̆m yơh pơ, sifat lĕ mưn anai, gơ̆ng gah yơh mưn yơh pơ. Anŭn yơh kơ lĕ mưn, či lĕ mưn rơbŏ Abrahah, ta Abrahah. Đe ñu pŏk kơ tŏp ñu, ti tŏp lĕ mưn mơ̆ kơ anai anŭn, đăm ƀai pơ mơ̆ pơčlih Ka'bah rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala anŭn yơh. Anai bila tơ pĕ ta surah anai, ƀă tơ tha maksud, tơ semai ƀôh Ka'bah zaman tih. Semai ƀôh mơ̆ng zaman đe Nabi tơ đih pui tih. Lĕ zaman anai yơh pơ, mơta gơ̆ng yơh pơ, ti Ka'bah rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala gai anŭn. Kơ mơta ka sŭng kriêm, kơ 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 kreng. Pa lŏ, pa kơ thul, ti zaman anŭn. Đăm ƀai kơ đăm đăm, lebih lebih, đăm đăm lebih maha mulia. Rơkâo khăn kơ pơtĭk klă lebih đăm maha mulia rơbŏ Allah Subhanahu wa Taala anŭn. Anŭn ñu mơta dua kisah, ha sa kisah anŭn kơ tơlơi mơ̆n anŭn, tơlơi mơ̆n kơt hai anŭn kơ pô Abrahah anai, ñu mơta kơ tŏp čơmŏ rơbŏ ñu ha sa, đe ñu ƀing či tŏp rơbŏ ñu nao klă. Ŏn ta rơbŏ Abrahah, ŏn ta rơbŏ Abdul Muttalib, đe či ong rơbŏ Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tŏ ti ha sa wel, ti ha sa blang. Anai phŏng tŏp rơbŏ Abrahah anai, nao mơ̆ nao plah, ŏn ta rơbŏ Abdul Muttalib. Jing mơta hơgah sa. Ñĕ năm sa rơbŏ ñu, tơ bangin. Jing mơta ha sa nil sa rơbŏ Abrahah. Nao tam hŏng Abdul Muttalib ong rơbŏ Nabi. Nao tam ong Abdul Muttalib. Jing ong kơ mă khai lĕ, kơ mĕ nao kơ mă pơčlih Ka'bah, mă msuh đăm ƀai pơčlih Ka'bah anai ôh. Pơ anŭn tao Abdul Muttalib ong Nabi anai, kơ hôm jai kơ gai. Kơ jai lu gai, mă anai ñu tiă tŏ hŏng tơ gơ̆ lĕ, kơ anai hŏ kuasa ôh. Kơ hŏ khăn msuh ôh, mă anai, kơ hŏ khăn msuh hŏng Abrahah anai ôh. Ti sa. Tơ anai dua kơ pon kơ hŏ kơmlăng. Hŏ samơ̆ tơpĭp hai kơ nao msuh hŏng Abrahah ôh gai. Hăng ta Abrahah tŏ ti plai Yaman ôh gai. Yua anŭn kơ khăn hŏ tơ. Ŏn ta 200 tơkai, đe Abrahah klĕ mơ̆ nao, plah mơ̆ng wel nao. Yua anŭn pơ kông Abdul Muttalib ong rơbŏ Nabi tơkai anai, mơyê hŏng nil sa rơbŏ Abrahah, đe Abrahah mơčun mai, mơsuh đăm dơ̆ng mơkhan gơ̆ng gao, đăm dơ̆ng siam anai. Tơpă ñu lam mơ̆n, kơ pơ ñu khăn, ƀăm nao ñu khăn mă mơ̆ pơkŭ đăm ƀai pơčlih Ka'bah anai yơh. Tơpă jing mă nao, Muttalib khai lĕ, kơ hŏ khăn msuh hŏng Abrahah ôh. Tơl kơ pon kơ hŏ kơmlăng, pơliăng đăm ƀai nao ngă sŭng kriêm hŏng Abrahah ôh gai. Tơ nao jing Abrahah, Abdul Muttalib khăn kơ gai, kơ lĕ kâo khăn tơ, ŏn ta kâo, đe Abrahah čăp mơ̆ nao anai pơ kâo bơ. Yua anăn jing ong Niasar wa Abraha anei, kơt kŏ hai ti anăn nah, hơ̆ anei ong kâo akâo. Hơ̆ anei ong kâo akâo đa ƀing anăn tâo Abraha ptŭl. Đa ƀing pĭ sa hăng tâo kâo dih, mâo plai kơ dih Yaman dih. Yua anăn Abdul Muttalib kơ tơbiă đăm nao hŏng sa păt ket, hăng jơmnuôn phung Arab Quraysh hŏng kâo anăn. Đa ƀing anăn pĭ sa hŏng Abraha. Jing pĭ anăn Abdul Muttalib kơ tơmơi ti lơbĭ lơbia tâo Abraha nanao. Jing pĭ anăn Abraha kơ ƀuh Abdul Muttalib anăn tal, kơt kơ thŭn ngŏ kê lơbĭ lơbia ngŏ kơ ai ti mai. Jing kơt jai nao mơ̆ng niă ƀŏk pre rơbŏh kơt tua gang. Lĕ hơ̆ sua ñu nao. Hă? Măn Abraha anei mjai nao mơ̆ng niă ƀŏk pre, lĕ tua gang hơ̆ sua ñu nao. Măn sua Abdul Muttalib nao. Tơ ñu khăn kê. Jing niă ƀŏk pre, niă ƀŏk pre rơbŏh tâo Abraha anăn, kơ sua Abdul Muttalib lĕ hơ̆ khăn kê. Jing pĭ anăn ong Abdul Muttalib kơ lĕ kơ khăn ŏng ta rơbŏh kâo wơ̆. Đa lĕ hơ̆ mư̆ mơ̆ng kâo nao tua tŏh tơngan anăn. Kơ khăn wơ̆. Yua anăn, hơta mơ̆ng Abdul Muttalib kơ đŏ ŏng ta bloh mai. Abdul Muttalib măn kơ hŏ Abraha kơ ka pơkŏm pơgă ôh. Kơ ka pơkŏm pơgă ôh. Jing hơta mai, sa tơm jai kơ lơhôt ta, lơhôt đuaĭ tơl Abraha anei. Đa ƀing khăn čih wiêng ƀing Abraha anei, Abdul Muttalib, đa ƀing khăn ƀing Abraha anei ngă sŭng kriêm čuê, rơkơ mư̆ đăn đam tŭ đei ƀing đăm hăm mơ̆ lien čuê. Abdul Muttalib anei, kơ mtê tơkăp ao jơmnuôn, đa ƀing khăn pơkê nao tal tâo Abraha. Jing hơsa pĭ klâo anei tơkăp ao rơbŏh Abdul Muttalib, đa kơt khŏm gă sa pĭ. Măn anei tơkăp ao rŭm rơbŏh kơ đei. Đa ƀing khăn pơkê ƀing Abraha anei, đa ƀing pĭ hŏ ka sŭng kriêm kơ lơi čuê. Jing Abraha kơ mư̆ ôh tơkăp ao đa Abdul Muttalib pơkê hơsa čăm nai, mui pĭ ƀing anei tơkăp ao rơbŏh ong Abdul Muttalib anăn. Jing Abraha hŏ mư̆ ôh, jing Abraha kơ pơkŏm pơgơi ŏng ta tua tŏh tơngan, mai pă Abdul Muttalib mĭ nao pĭ anei wơ̆. Mai ti plai anei wơ̆. Jing Abdul Muttalib kơ čăp đao ƀing ŏng ta nao ƀing plai wơ̆. Anei tơ tua kơ sa. Anei hơta mai anei. Abraha anei kơ ñu khăn ngă kơ pah lơbĭ yơh. Ñu ah ang tơ ñu khăn kŭp ti kơ pah lơbĭ mă yơh. Jing gai sa ñu kŭp tuh hơčet rơbŏh ñu. Hă? Hŏng spŏp yom yem kơ anei lĕ, kơ sa kơ ngŏ mă kơ anei lĕ. Hŏng spŏp tơngan anei ngă lơbĭ lơbia ñu. Hŏng spŏp ñu ngă lơbĭ ñu, plŏm mă khosna pơphŏng pơpŭ Arab tơpĭ anei, đa ƀing ƀing ngă či ti lơbĭ ñu wơ̆, jing phŏng tơngan anei kơ khnong, lĕ gơ̆ng kĭ, nah. Jing Abraha anei ngă kơ đei, pô iêu tơngan kơ Islam tơpĭ anei ngă, abal ibadat mă kơ đei ñu wơ̆, nah kơ pô či pô mă pĭ, mă kơ đei tơpĭ ñu wơ̆. Jing pô Arab anei kơ đe tai, nah am nah tŏt, lơbĭ kơ anei sa rơbŏh phŏng ñu nao. Jing hơta mơ̆ Abraha kơ khnong, kơ čăp đao lơ kŏng tŏ mai. Anăn kŏng tŏ Abraha pĭ anăn Abraha či tua lă sa gang, peh kăng tua lă sa gang. Anăn Abraha kơ čăt tăng, lơmưn lơmưn đa pơkŏng pơkŏng, lơmưn lơmưn kŏng, kai sa hai tăng rưng mom, guah pĭ pĭ jeh. Lơmưn kŏng pơkŏng pơkŏng. Anăn jơmnuôn ulama lĕ, lơmưn mă kơ anei, păn tơngan. Nah, lơmưn tơngan mơ̆ ñu anăn jeh anăn Mahmud. Tơm ulama lĕ, 12 tơngan. Tơm ulama lĕ, lơpeh peh anăn kơ. Anăn peh kơ Abraha ñu pŏk tŏp lơmưn mai mă kơ anei, smŏm tơ kŏng tŏp ñu lơmưn nao, lơmpê nao, seh nao, kơ kai kai anăn kơ, či kơmlăng đa rưng mom, či hơsa kơmlăng đa sruč, đa ñu nao, mă tal pĭ anei sa sa yơh, hŏ anăn lĕ, hŏ kŏng tŏp anei wai čnŏ, rơkŏ, skat len, đa ƀing ria riăng, plĕ nao mư̆, năm su kơ pă ôn, kơ hŏ ôh. Hŏ. Anăn, hơta mơ̆ Abraha ngă kăm thi anei, ngă anei bloh, jing phŏng Quraysh măt đăm lăng anei lĕ Abraha anei khăn mă pơčlơh kơ pah rơbŏh Allah Subhanahu wa Taala yơh. Jing phŏng Abraha pĭ anăn, phŏng Abdul Muttalib kơ pĭ anăn, phŏng Quraysh pĭ anăn, iêu čĕ kŏng kiê pơmôp đŏm yŭ čŏn Quraysh, đa ƀing tŭp ta tŭl hŏng phŏng Abraha anei, ta Abraha anei. Maka Allah Subhanahu wa Taala, jing phŏng Quraysh anei kơ ta tŭl hŏng phŏng Abraha nao. Hă jơmnuôn nao. Anăn tơ asa kơ sa anăn. Jing hơta mơ̆ng Abdul Muttalib tơlăp mơ̆ng plai Yaman, đa nao tơm tâo Abraha bloh, nao đŏ ŏng ta rơbŏh Abraha tơbiă wơ̆ anăn. Jing ta Abraham kơ pơgang wơ̆, jing mă ta plai Mekah wơ̆, jing Abraham kơ chăp đam iu čĕ pơmol pơđom phong Kôrês ti sơman năn. Lĕ phong tơgai, tam kă tam kăn. Pô tơgai nă tông čơ̆, čơ̆ ti wĭ Mekah nă yơh. Tơgai nă tông pŭng čơ̆ tih. Đăm-ƀai jih wiăng kong tuăp Abraham đe ñu bơm nong khân mê ngă pap tơgai. Khân mê pơmta phong tơgai. Năn tơgai, hô sơma tơbiăp ta lă tơbiăp đăm-ƀai nă tŭp tôl hŏng phong Abraham nă ô. Năn Abraham ta lĕ kơ ba phong Kôrês nă tông čơ̆ tih. Đăm-ƀai pơi phong Abraham nă pơmta phong ñu čuê. Năn, nô, kơ sah ñu mơdơi lô lô đăm nă kar nai tih năn nă, đăm jê mă nă ñu kơ mi lĕ sŏng khat sŏng khat ñu tih chăp tih gơ̆ lĕ. Jing hơtam Abraham ba tŏp nao. Tŏ ti si plai Mekah nă yơh. Si đa ƀon Hijaz, tŏ si Mekah nă yơh. Đăm-ƀai driêm tŏp, đăm-ƀai čĕ tŏp, đăm-ƀai akan hi bơntô wĭ nă, ki kơm sŭp ta nă kĕ năn. Yua mă nă đăm-ƀai ñu tah thua, hŏ. Mê ti mê hơgai tơh mnei, hơgai tơh mnei. Bang sĕt, bang sĕt, rơhô bê ta ti ta Mekah ki đăm nă kar năn. Jing ki kơm sŭp. Ti gai bơntô mă nă jing Abraham kơ chăp đam. Bơ̆n jia tŏp đăm mưn tơpih mă kơ nai. Đăm-ƀai mă pơčlih Ka'bah rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏng mư̆ skĕnh, nă, Abraham kơ nai mư̆ skĕnh năn, nă wă hŏng pŏk tao Ka'bah. Nô khân pơčlih hă bang čđeh, bang čđeh. Nă, ñu khân pơčlih tơ mul bơyơ, ñu khân nă wă Ka'bah mă kơ nai, ñu wă pŏk tam nai čđeh mti, čgŭm nai čgŭm. Đăm-ƀai phă lăm mưn, čgă lăm mưn đăm-ƀai. Yua lĕ, mă nă phă lăm mưn, đăm-ƀai kĕ, đăm-ƀai bơ̆n lăm mưn ñu đoh. Ñu tui pŏk tao Ka'bah nai člih nai tơ mul. Kơ pơta, hŏng kơ tơ rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đe Allah Subhanahu wa Ta'ala tơ gak sa. Lĕ pi đe maha mulia rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala, khân bơtô wĭn pơ manusia nă mă kơ nai, tơ gak sa pi năn, tăn jia pô, tăn kôh Allah Ta'ala, ƀai nă mơ̆ng Ka'bah năn tơ, kơ Allah Ta'ala pơnasa phong ñu. Nă. Năn yơh hŏng pô pơjun, čăm. Ha sa phong, lô phŏ pă lô. Đe čăm tơpih năn nă. Ñu kông pŏk tao ata sal đeh. Ha tơgai klao sa, ha tơgai klao sa. Kông ti čơbu ñu sa, tăn lĕ ñu, lĕ nŭ, lĕ iu ñu, ha sa sa kĕ. Năn pĭ ñu kông, tăn ñu pa mai, ñu plĕ, ti ngŏ kông tŏp lăm mưn Abraham, kơ nai năn, ki mta tơpih. Năn khân bia lăm gơ̆ng tơla năn sa đă. Đe pĭl Abraham khân kŭm tĭch Ka'bah mă kơ nai. Lăm mưn ñu hŏ nă ô. Lăm mưn ñu khân kŭm tĭch Ka'bah nă ô. Mă ñu khân mi lĕ, wala pôn phong ñu čgă yơh pơ kơ đoi. Tui yơh mưn ñu pơ kơ đoi, tong yơh pơ kơ đoi. Tapi lăm mưn ñu kri, ñu dgôm. Kôrŭp hormat nă pă Ka'bah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu hơgĕn kŭm tĭch dan ñu hơgĕn ngă maksiat ngă yah nă tơngŏ. Tapi đô maha mulia rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Năn pĭl kông Abraham. Bơ̆n jia tŏp lăm mưn nă plai Sam, ôm mưn ñu nao. Abraham jia tŏp lăm mưn nă plai Habsah wơ̆, kơ ñu nao. Khân nao tui kơ nai kơ mưn nao gai. Khân nao Ka'bah kơ mưn nao. Mă nai mưn ñu tŏ ăn pĭ, ñu pôm nao kơ lao. Ñu tŏ huĭ, ñu tŏ. Mă nai Allah Subhanahu wa Ta'ala khân ñu lĕ, pơi pơnă tang mă kơ nai. Thâo mulia, ñu lĕ lơ̆k atai, lơ̆k Ka'bah rơbâo Allah Ta'ala gai. Tapi ta manusia mă kơ nai nă, ñu mta tai rơbâo ñu, mta kơmnĭt rơbâo ñu kơ jah nă tơngŏ Ka'bah rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu ngă mă nai mơnuih kông zalim, ñu kông khân ngă kơ jah tơngŏ manusia, tơngŏ pơplanh, lĕ pi maha mulia rơbâo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Năn hơtam Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ pơbla sa phong ñu, tŏng lăm mưn tơ manusia năn yơh. Tŏng lăm mưn tơ manusia năn. Kơ Allah Ta'ala plĕ mai bơ. Bơsăn sa sal đeh mă kơ nai, lĕ năn tơngŏ kŏ lăm mưn, mă kơ lŏh yơh kŏ lăm mưn năn. Bơsăn lĕ plĕ mă ngŏ gông, tăn tơ lŏh yơh gông, tăn tơ lăm mưn năn. Yŏ yă kŏ manusia, tăn tơ lŏh yơh kŏ manusia năn. Lĕ mă nai kơ lŏh mă nai bơyơh. Nă, pŏk tao năn Allah Subhanahu wa Ta'ala mưn mơ̆ng pŭ năn ka. Đăp đĕ maha sa đĕ. Năn Allah Subhanahu wa Ta'ala pơnasa phong tŏp lăm mưn mă kơ nai, hŏng pơgai čăm plĕ tơngŏ phong ñu, găl găl čăm tơ klao sa, tơ mta tơpih phong ñu. Lơ lơ tơ Abraham mơ̆n, nă, đa čuh lô lui, đa tơlăp nă mta ti, mă plah eng, nă, nă mta nă khan lĕ, kông tŏp tơgai, nă kơ nă khan phŏ ahli tŏp ñu, đa tŏp mă sang, ahli pơ plai sang lĕ, tŏp tơgai, năn kơ pơrai tơ yơh, tŏp tơgai mă kơ nai Allah Subhanahu wa Ta'ala, mă ñu, lah yơh, lĕ khân mi nă. Kơ nă khan ngơ gao nô plai ñu yơh, plah ta ñu kông mta ti plai, plah Habsah nă nao, pi ta mă plai ñu nă nao. Nai či ha sa kơ sah. Ong tăn. Tơdah tơpih kâo mui snăn khel lĕ. Ni jing ha sa klei soh đa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mjai gơ̆ ni brei tơgai umat Islam. Brei tơgai ni, walaupun tơgai umat Islam kăn kơ Quraish ôh kơ noi. Tapi kơ tơgai ni jam da Ar-Raml lĕ, masya Allah, tơ ia wă, bơsăn jing Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏ pơtrŭn surah Quraish, hŏ gak sa Ka'bah ni maha mulia ni ôh nah. Tăn tu phŏng tơgai ni, atau phŏng Quraish măn tê nah, kơ hŏ umat Islam atau tơ ôh gai. Hapia năn phŏng ñu kŭm tĭt Ka'bah yơh, manusia ni kơ ñu kŭp krong. Ta ñu kŭp krong bia ñu hŏ hai găng păn umat Islam ôh, kơ manusia hai găng păn umat. Kôh yang nă, kôh lŏ nă, kôh agai, kôh ngă maksiat zina blah nă. Sabab yang. Nên manusia nă hŏ ƀŏ mta agai ni, mơruh nă mta agai ni lĕ. Tơgai ni jing găng iman nă pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Dan tơgai kiamat pun kơ. Thâo kơ čăp mpin nă agai. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka izin brei kiamat mta tơgai ôh. Khăn brei manusia, ni čar ƀuh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni păn umat ta nă agai năn. Năn ni Allah Ta'ala brei Ka'bah ni tŏ,ដើម្បី brei Nabi čŏng kroi nă, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi čŏng kroi nă, ruh nơ ta nă kơ, đa đơ̆k ngŏ manusia ta nă kơ, kơ ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ brei phŏng Quraish, ta Nabi Muhammad ni jing mơi hŏng សន្តិភាព, hŏng snăng sni, hŏng tim dŏ pah djă ble rơbah phŏng, ta rơbah Abrah đe ñu ngă pap. Phŏng Quraish dan kŭm tĭt Ka'bah ti zaman năn. Năn zaman ni nah, thŏn ni yơh, đa Nabi tơ Muhammad sallallahu alaihi wasallam đih tơpui. Yua anei jing brei lĕ thŏn 10000. Yua Nabi tơ đih tơpui samơ̆ hŏng thŏn đa phŏng Abraham phŏng tŭp 10000 mơi kŭm tĭt Ka'bah. Ni jing ha sa ប្រវត្តិសាស្ត្រ thŏm thêng. Đa thŏm thêng dan đa sa hăng បំផុត. Hŏ hai pta nai mơi mă khăn kŭm tĭt Ka'bah yơh pta Abraham ni ôh. Yua anei ប្រវត្តិសាស្ត្រ ni jing ប្រវត្តិសាស្ត្រ đa lŏ បំផុត samơ̆ phŏng Quraish ti zaman năn. Kơ djă ñu mta djă syukur pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đa Allah Ta'ala tŏ mpih ƀŏ mta ñu, umat ñu, tơ nă Ka'bah lebih maha mulia rơbah ñu tŏ ƀeh tal mgai ni. Yua anei Allah Ta'ala khăn brei phŏng Quraish mă kơ ni, nah. Snăn ƀuh ប្រវត្តិសាស្ត្រ rơbah Quraish ti zaman tih, mơ̆ng pta Abraham tŏ tih. Yua anăn pê kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pê kơt puông mơi jing Rasul, mơ̆ kơt 40 mơi. Rơhôt mă tôl Quran mă kơ ni pô pơtrŭn brei, Rasul tơgai 33 thŏn mă kơ ni. Jing gơ̆ng gao Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtrŭn mơi, ha ƀăng sroh, ƀăng sroh, ñu mta gơ̆ng sơmai, ñu mta gơ̆ng nai, ñu mta gơ̆ng djă ka ta su, djă bia yêm, djă puh bia krŭ pơsă umat. Ha ƀăng ajet ni Allah Ta'ala brei sơmai ta Nabi. Ha ƀăng ajet ni Allah Ta'ala brei mjai mơ̆ gơ̆ng nal hŏ ƀă ƀŭp brei Nabi ni hŏ čơpăt pŭ snăn khia, pŭ sơpăt tơgŏm ngă pŭ umat rơbah Allah Subhanahu wa Ta'ala ni. Bơsăn jing Allah Ta'ala hŏ lơ̆ gơ̆ng kơ soh brei Nabi păng ôh yua ni ni ôh nah. Ta tui Nabi mta Aram lĕ, yua lĕ pih sĭt khăm. Anei Rasul mta Aram lĕ, pô ni yua hŏ tŏng ôh. Tapi Allah Ta'ala tŏ brei gơ̆ng gao lĕ, hơi Rasulullah, hơi Muhammad, hơi Quraish. Mơ̆ nah, hơi djă syukur ôn pơ Allah Ta'ala hai. Hơi ƀuh kơ, ta ƀuh kơ, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Hơi ƀuh kơ, hơi thâo kơ, tơ pô ñu ngă yua pơ. Pô pơnasa yua pơ, ngă yua pơ, tŏng yua pơ. Lĕ tơ ngŏ phŏng tŏ 10000, đel phŏng ñu khăn mơi kŭm tĭt Ka'bah hơi nah. Ni mơ̆ nă pô sua. ألم تر كيف, hơi ƀuh ôh thâo hơi Muhammad. Nă bê nă sua ni ƀuh nah. Nabi tơgai măt sơmnu đa pô sua ni ƀuh, mơ̆ nă ñu tai, mơ̆ sa hŏ, yua lĕ ilĕ tai sơpăt. Hŏ tai ta su, đa mơi ngă umat ta nă kơ. Anei mơ̆ nă đa sa Allah Ta'ala ka pia Ka'bah dan phŏng Quraish hơi ni yơh. Jing phŏng tơgai tơpih kơ ni, hơi dŏ hŏ tui ta mă kơ ni. Nah, ta 40 thŏn mơ̆n Allah Ta'ala trŭn Quran mơ̆n. Hŏ kơ Nabi đih tơpui čih ƀă trŭn čih zaman ôh. Tapi gơ̆ ni Nabi thâo ôh, Nabi tơ sĭt. Anei Arab Quraish zaman tih năn mta zaman Nabi đih tơpui, jing Nabi 40 thŏn mta Quran trŭn mơ̆n nah. Phŏng tih mta jao ri yơh. Phŏng kơ kŭk na ប្រវត្តិសាស្ត្រ nă. Đel Allah Ta'ala pơm tai, pơm pơnasa phŏng tŏ 10000 mă kơ ni nah. Mta Nabi jing Rasul 40 thŏn mă tai mă kơ ni kơ phŏng ñu mta jao ni yơh. Ñu mta, mta lĕ pê mơnưh ចំនួន gai, đe kơ tŏ. Čŏng čang ប្រវត្តិសាស្ត្រ tơ tơm yê khan tơ ka tơ ka nao. Tapi khăm bê lĕ. Ha ta mơi 40 thŏn Nabi jing Rasul. Đơ̆k nô umat 60 thŏn kơ mô 10. 50 thŏn mô 60. Thaim 3 thŏn kơ mô 63. Mă kơ ni nah. Anei kơ ŏng ŏng ti zaman Arab Quraish zaman tih ni kơ mĭn lĕ pi mô pĕ lô yơh. Păn ta pŭ ta ƀuh Rasul tơgai. Hŏng nal hŏ ƀuh phŏng Quraish mă kơ ni. Nah, mơnưh kơ kôh yang nă, mơnưh kơ păn umat Nasrani nă, umat kơ ta bê mơ̆ng Nabi Isa nă kơ mă nah. Jing Allah Ta'ala khăn brei phŏng tơpih kơ đa păn Nabi, ta Nabi Isa, đel phŏng ñu. Gak tơngan ai bơ. Mơ̆ nă păn umat đel hŏ kăn umat kitab rơbah Taurat Injil, čơpăt kitab đơm rơbah Nabi Isa ôh nah. Ñu gak kăn ai ñu, ñu chia, ñu lĕ ini lĕ tih. Tơ ñu klă atum tum, pô pơnŭ Allah Ta'ala mơnưh mơnưh, tơ ñu gak pơnai jak ñu gak. Ñu ană wă tơ pơnăn. Anăn Allah Subhanahu wa Taala kâo čăp đăm brei phŏng ñu đa păn ugama mơ̆ng wê yah tam Nabi Isa blŏ mai anei jing Allah Subhanahu wa Taala pơtŭn Quran yơh. Brei phŏng Arab Quraish. Brei phŏng kâo tơpă Arab Quraish čum wĭng zaman anăn nah. Djă mă mơ̆ng Quran. An wơ̆t. Đa sa kơ Allah Subhanahu wa Taala thâo lĕ phŏng ñu mơ̆ng wê ñu. Ngă pơkă kơ čŏng ñu. Tơl pơpla ayat Quran, ƀuh kitab Taurat. Ayat kơ lĕp. Gơ̆ng kơ djă gơ̆ng ôh. Djă lĕ ƀăng, djă pơtŏ ayat anei, djă pơtŏ lbĭ anei, ha sa, ha sa, đa ƀai. Hô lui mai. Pla ayat Allah Subhanahu wa Taala. Yua anei jing Allah Subhanahu wa Taala, kâo khăt ƀơi manusia zaman tih. Sơ̆ tơl sat mơ̆ng wê ôh nah. Allah Subhanahu wa Taala kâo pơtŭn Quran anei. Đa ƀai ƀơi manusia kông sơ̆ kông păn kitab Taurat klei kiăng mơ̆ng zaman Nabi Isa blŏ mai nah. Ƀơi mă tui kitab Quran. Đa sat ăm đa čih tơl trơm tui tơpă tơpai wơ̆t. Tơtăpi phŏng Yahudi, phŏng lĭ čar ƀô̆ măt Nabi Isa mă kơ anei nah. Ñu tơpăn čŏng, ñu thâo lĕ akhir zaman. Allah Subhanahu wa Taala khan ñu, lĕ mơtah gah Rasul, lĕ păn Quran. Mă sŏp sa khan hơi. Tơl phŏng hơi khan wê phŏng hơi tui ñu. Tơtăpi phŏng ki ahli kitab mă kơ anei. Ñu thâo, tơl ñu či, ñu thâo lĕ akhir zaman mơtah gah Nabi Muhammad. Đel păn Quran. Tơtăpi phŏng ñu, phiă tơki đe phŏng ñu tui Quran. Phiă lô kơ phŏng ñu pơčăng hăng Quran. Yua anăn nah gah kơ pơčăng ñu pơčăng anei yơh. Ai gơ̆ng tui kơ hô tui mă gai. Alhamdulillah. Nah. Đa Allah Taala pơtŭn Quran mă pă tơgai. Ƀă sĭn jing Allah Taala hô pơtŭn Quran mă pă tơgai mơ̆ng zaman anăn ôh. Hô Nabi anei ôh nah. Tăn tô tơgai anei sat sat mơ̆ng wê. Păn kitab Taurat čŏng yơh phŏng ahli kitab yơh. Čŏng pih mơta kơ zaman. Anăn tơgai anăn ta kơ hơgang đe mơ̆ng ahli yơh. Iman pơ Allah Taala ôh. Kâo thâo lĕ tơgai anei yơh pơ ôh. Alhamdulillah, syukur pơ Allah Subhanahu wa Taala. Đa Allah Taala tŭ gak sa. Ƀơi Nabi tơgai jing Nabi čŏng kroi. Đa tơgai tơbi kơ jing mă tŏ Nabi čŏng kroi. Đa Quran anei jing Quran đa siam. Đa trơm tơl tơpă tơpă phŏt samăp čô ôl ƀă hai manusia zaman hơtai. Đa ƀai ƀơi manusia zaman hơtai kơ păng păn mơ̆ng wê čŏng mơ̆ng kitab Taurat mă kơ anei. Ƀơi phŏng ñu păn. Yua, tơl pă tơl čơnă Allah Taala khan wơ̆t. Anăn alhamdulillah, tơl syukur pơ Allah Taala. Jing Allah Taala khan pơtŭn surah mă kơ anei, nah. Faedah rơbah surah anei, anăn yơh khan brei. Ƀơi Nabi tơgai anăn pơngĭ tai, snăng tai, đa phŏng Quraish Mekah, phŏng musyrikin Mekah, đa khan ngă pă Nabi, khan ngă Nabi anei, khan Allah Taala rơka pi kĕt. Anăn Allah Taala pơtŭn surah đa ƀai brei Nabi anei, măt ƀă, masya Allah, nah. Walaupun Nabi jing mơ̆ng kiamat ôh, tơtăpi hơtai mơ̆ng 40 thŭn, hơtai mơ̆ng 10 thŭn. Allah Subhanahu wa Taala pơtŭn Quran anei, brei Nabi păng nah, jing Nabi pĕ thâo, masya Allah, tơl thâo tơl lĕ. Mơ̆ng zaman tih, mơ̆ng thŭn tih, mơta kông tŏp čơmnun, kơ Abraha, đa lĕ kông tŏp mai, khan kơmtĭ Kaabah anei. Jing Nabi pun kơ thâo lĕ, mơ̆ng zaman anei kơ, mơta Abraha, ta kơ mơha tơlĕ, khan mă kơmtĭ Kaabah kơ. Yua anei, ƀu hăt đa ƀar ƀar Nabi, ƀu tŏ tan tơng nal hŏ mă kơ anei nah. Đa ƀai brei Nabi thâo syukur Allah Taala kăn thêm. Lĕ, ih ƀai. Yua, mă anei ñu khăm yua lĕ. Nabi mă surah brei Nabi kăn thâo syukur pơ Allah Taala. Kăn mơta arăm snăng tai čei. Yua Allah Taala Subhanahu wa Taala tŭ ka pia brei yơh, ƀă sĭn tŭ Allah Taala ka pia mơ̆ng phŏng Quraish, tŭ ti Mekah anei, ôh, brei gak, kơ anei, hô, Allah Taala ka pia phŏng Quraish ti plei Mekah anei, hô čơnah ti prŏng Abraha ôh nah, tăn tô phŏng Quraish Mekah anei, kơ pơnasa gai. Anăn Nabi pun kơ hô pơnasa gai. Ƀă sĭn jing Allah Taala ka pia hô năm ôh nah. Anăn tơ alhamdulillah syukur pơ Allah Taala. Jing Allah Subhanahu wa Taala kơ khan pơtŭn brei surah anei. Brei Nabi tơgai anei mơta arăm sơbai. Nah. Mơta arăm lĕ tơ lĕ phŏng kông zalem, ta kông zalem, đe pŏk tŏ mơ̆ng ngă pap ti Quraish tơl pơkŭm ti Kaabah anei, kơ tơl pơpơnasa phŏng ñu yơh, kơ kơtĭk ti yơh kơ lah kơ yang lă ƀơ̆ng anei yơh. Tơl faedah ñu anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala khan pơtao phŏng Quraish, khan khan tơngŏ phŏng Quraish mă kơ anei lĕ, Allah Subhanahu wa Taala anăn gang kông, nah, grup krong, gang kông chặt chẽ, gương gao. Rasul brei kơ phŏng ñu kơpĕ, nah. Allah Subhanahu wa Taala chặt tăng, chặt chẽ gương găp, gương phŏng Quraish mă kơ anei. Brei phŏng Quraish mă kơ anei hô snăng snia, ruh nơ̆ hŏng pŭ hidayah rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Yua anăn gai faedah ti klao anăn kơ Allah Subhanahu wa Taala khan pơtơdang. Pŭ kuasa rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Nai tơngŏ mă klŏ ñu, đa khan ngă maksiat, đa khan kơtơ̆ kơ, đa ƀơ̆ng pin tơngŏ ugama rơbah Allah Subhanahu wa Taala. Anăn Allah Taala pơtơdang samăt tơpĭ rơbah Allah Taala, Allah Taala kơ gah kơ maha kuasa. Ƀă sĭn jing Allah Taala hô ƀơ̆ng hai, mă hai tơret klang klang yua anei ôh nah. Ta tŏ manusia ni ñu tŏ gĭt em ta, čăm ôm nut gup ñu. Tapi Allah Subhanahu wa Taala ñu ƀuh hañ, kơ tŏ ñu sa sa, si zaman sa sa, kơ manusia hơbĭn ñu bĕ kisah mai. Tarikh mai, masya Allah, ñu mtơ Arab lĕ huĭ pô kơ nao tham, ñu mtơ Arab lĕ ji pô kơ nao tham. Yua anai jing hơbĭn ñu bĕ kisah nao, mơ̆ng Nabi Adam mai, mơ̆ng Nabi Nuh mai, Nabi Daud, Nabi kikă lĕ hŏp mta tŭl bơti bơčăm anai kơ. Kisah masya Allah Taala. Allah Subhanahu wa Taala pơpla sa phŏng mơ̆ng sa phŏng, sa sơmăn, sa sơmăn. Kơ Allah Subhanahu wa Taala ngă gơ̆ ta pơpla sa. Atau lĕ kup krong ta čăt čai ta ngŏ phŏng manusia anai kơ iĕ klang tăn. Ka pi ta ngŏ manusia kơ ngă siam. Ta Allah Subhanahu wa Taala pơpla sa tăn. Pơkơtik ti, pơmtai, čupu gang kông ngă pap ta ngă traka, pơplai pơčua hukum Allah Subhanahu wa Taala. Yua anŭn jing, yua anŭn, atah anai yơh, nah, ong tăn ni ƀăn tơpih, tơmơ̆ itibat, tơngŏ surah anai, đa čih sa surah đa sơmkhăn lô, đa Allah Taala gak sa, pĕ nikmat, pĕ sơm aman san tran tơ ti plai Mekah. Rơhô tơ tơpih kă anai hô ngă ji, hô năp tưh hơtŭm tŭm rơkon Allah Subhanahu wa Taala čăp mơ̆ tơngŏ tơngai. Yua anŭn, lăng kâo čŏp atah anai yơh. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.